Der Kommiss-Voyageur von Lina Sommer. Eleganter Muschterkoffer, Krache hoch und weiß wie Schnee, Blummestreisel in seim Knopploch, goldner Zwicker und Glacé. Fei gebickelt und geschnickelt, Zoll für Zoll en Grand Seigneur, zieht ufs Land enaus zur Kundschaft er, der Kommi-Voyageur. Uf die Mädcher dort am Brunne steiert er graziös dann zu, er hofiert se, er bussiert se, so'n rechter Erzfilou. À la bonne heure, meine Damen, welch ein schöner Blumenflor. Nun, wie geht's, wie steht's Befinden? Bin ganz Aug und bin ganz Ohr. Und de Bäuermeeschters Kätche macht das tiefste Kompliment und dem Löwewert seim Rösel schüttelt er kordial die Händ. Wie er so am Schwadroniere, kummt die Gass eruff de Schorsch und manch annerer erwächt gediegener, feschter und solider Borsch. Und die frische Bauremädche hawe sich halb dot gelacht und der Herr Kommiss, der hot sich eilig aus'm Staab gemacht.